kava. Čo to je to divka, ne? Dávala, že ho mali v Bratislavi. A nič nem mali skoro ráno, len tuto, jak máš muži spal, Eva, kava, vstávaj, kava. Pravda. A ste si pomnete, kad da kričite, Eva, poďko. Bisiduj. Nezloj sa, ne. Ahoj, povedz, ahoj. Poď. Počkaj. Ale čuli farobri. Eva kava, hej? Evo, stávaj kava. Čo je, čo? No. Uštikli. No sa putnem. Ja mu tebe nálesnika davala, tak hýlek to. Nálesti komu dajte? Šutkoj. A nič mu to nerobí. Čo? Nič mu to nerobí. Nie, zvuknute. Sranda. Возьme mi z ruka. No. Poďko. Povedz. Ahoj, Poďko. Ahoj, Lora. Да я не хочу варти. Не, да коли не хоче пістувати. Да. No, nezloj sa, ne, nezloj sa. Да коли я хочу. Фаребри, великий фаребри. Воно має мудрі крила. Бодро, якийсь жовтий, червоний. А ти ж такий був великий. Да. Mój był kozmę.